Houʻeiki mo hotau kāinga, ko e folau eni kuo kite mai ʻa e ʻOtu Kinekina pea mo e ʻEsiko Maʻafu pea mo e Makahoko Valu. Ko e lava ia ʻa e ʻaʻahi ko ia ʻa Nomuka, pea hoko ki Mango, hoko ki ai ki Fonoi, pea fononga mai ai mei Fonoi ʻo aʻu mai eni ki ʻUiha, ki he taimi ni. Taimi ni kuo fakavaʻe atu e folau ke tūʻuta ki ʻUiha. Pea ʻe ʻaʻahi ai ʻa ʻUiha, hoko ki Felemea, pea toe foki mai ko e folau ki ʻUiha, ʻo foki ai ki Pangai, ʻo lepa ʻi Pangai. ʻE kamata pongipongi ʻa e mavahe e folau he 6 ki Moʻungaʻone. Pea hili e ʻaʻahi ʻa Moʻungaʻone ʻe hoko atu pē ki Vahekaupai. ʻA ia ʻe kamata mei Muitoa, Haʻano, Ukotala pea mo Fakakai. Pea ko ʻene ʻosi pē ko ia ʻe hoko mai leva ʻa e ʻaʻahi ia ki Vahefoa pea mo Vahepangai ʻapongipongi. Pea fai leva e kai meʻakai fakamāvae pea mo e ʻEiki Minisitā kimuʻa ia pea folau atu pea mo hono hoa, pea mo ʻene sekelitali. ʻI he taimi ni ʻoku fiemaʻu pē ke tulituli ʻi homau motu ko eni ko ʻUiha, he ʻoku ʻikai ke moʻui e ʻuvila. Maʻu pē ke ʻoua ʻe moʻui e kau ʻaʻahi ʻUiha. Ka ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni kuo lolotonga fakavaʻe atu eni e folau ia ki ʻUiha. Taulanga ʻUiha. Makahoko Valu. Pea ʻoku ou laveʻi atu pē lau ʻoneʻone mei ʻEsiko Maʻafu. Maʻa fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻOku ou tui pē kāinga Makahoko Valu. Ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni, ʻosi. Mo toe meʻa fai ʻōfisi. Teʻeki ke mo ʻalu mo ua fola ha ngatu ʻi uafu ke talitali e tūʻuta ʻa e nōpele. Ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko e ʻuhinga pē ke laive atu mei ʻUiha, fakapapauʻi sai ʻetau netiueka. ʻUhinga ki heʻetau meʻangāue, ke laive. Ko ʻene ʻosi pē eni ke mālōlō ʻetau laive, kae leva ko ʻetau ʻamanaki ki uafu. Ko e ʻamanaki ko ia ke tūʻuta e folau ʻi uafu, ʻe toe foki mai pē ke toe hoko atu ʻetau laive. Ka ko e ʻuhinga ʻoku toenga ko ē e foʻi maka ʻoku toe siʻi. ʻOku ou ʻiloʻi pē naʻe lahi e ngaahi motu naʻe fai hono ʻaʻahi he ʻaho ni. ʻA ia naʻe maʻu ʻe Nomuka e taimi lahi. ʻO toki mavahe mai ʻa e folau pē mei Nomuka, fakafuofua ki he taimi ʻosi ʻa e 10. ʻO mavahe e folau ki Mango. Fakahoko ai e talitali ʻa Mango, fakahoko mo ʻenau lotu. Pea ʻosi ʻa Mango pea foki e folau ki Fonoi. Fonoifua, ʻo lava kakato ki Fonoifua. Fonoifua naʻe ʻikai ke lava laive mei Fonoifua. Ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke sai e netiueka. Ka ʻoku ʻi ai pē kāinga muli ko ia ʻoku mou meʻa mai he ngaluʻea. ʻOku ʻi ai pē ngaahi ʻata heni pea mei Fonoi. ʻE toki upload atu pea mei Pangai ʻa sai e netiueka. Ka ʻi he taimi ni, ʻoku mavahe mai e folau mei Fonoi ʻi he taimi ni, mau fakatautau atu eni ki he taulanga ko ia Makahoko Valu. Fakaʻamu pē ʻoku tahi lelei pē ʻa e ʻauhanga meʻa. ʻUhinga ko e tuʻunga ko ia e folau he taimi ni. Kole atu kimoutolu ko ia mou mamata mai ko ia ʻi he ngaluʻea. Kāinga ʻUiha kotoa pē mei Tonga ʻEiki, kae pehē ki ngaluʻea, ngaluʻea pē mei muli. Pehē ki he kāinga ko ia ʻEsiko Maʻafu. ʻOsi pē eni, ʻe kiʻi tāmateʻi ai ʻetau laivi. Kae leva ko ʻetau tūʻuta ki uafu. Kae laivi atu ʻa e tūʻuta e folau ki uafu. Pea mo e kāinga ko ia ʻo Malupō. Pehē ki he hoko mai ʻa e ʻaʻahi ki Felemea. Ko e ʻaʻahi ko eni ʻe mavahe ʻa ʻUiha ʻosi. Fakatokanga ange pē kāinga ʻUiha ko ʻetau taimi ko ʻapi. ʻE pau pē ke tau toʻotoʻo kongokonga lalahi pē ʻetau ʻaʻahi. ʻUhinga ko e siʻisiʻi ko ia ʻetau taimi. Pea ʻoku fiemaʻu pē mo e folau ke foki ki Pangai. ʻOku mau laveʻi pē ʻa e ngaahi ngāue kafakafa kotoa pē naʻa mou fakahoko ʻi he teuteu homou ngaahi ʻapi. ʻE fakamolemole, kapau pē ʻe ʻi ai ha ʻapi ʻoku ʻikai ke siʻi aʻu atu ʻa e ʻaʻahi, ʻoku mau ʻosi meaʻi pē ʻi he founga talitali kakai, pea mo e ngaahi hala lahi, ʻa e fakafōtunga ʻetau Haʻapai fakaʻofoʻofa. Pea kuo pau pē ke fai homau lelei taha, ke mau aʻu atu ke fakakakato e ngaahi fatongia ʻe ʻena. Tala ki he kāinga ʻUiha, ko au pē taha ʻoku ou laivi ʻUiha. Ko e motu eni ʻoku ou laivi ai eni. Ko e motu eni ʻoku ou fakaulu ai eni, ʻoku ou ʻalu ki ai. Pea ko e tuʻu ia he taimi ni, ko e tuʻu ia ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, ʻe ʻosi pē hono ʻaʻahi ko ia ʻa ʻUha, pea haʻu ai pē kau folau ʻo ʻaʻahi ʻa Felemea. Pea ko e ʻosi pē ʻaʻahi ʻa Felemea, ʻosi ko Maʻafu, pea foki mai ai ʻa e kau ʻaʻahi ia ʻo fakahekeheka pē he uafu ko ia ʻi ʻUiha. Pea tukulā atu leva kau folau ki Pangai, ʻo mohe ʻi Pangai. ʻOno ʻapongipongi ʻe mavahe e folau ia ki Moʻungaʻone, ʻo ʻaʻahi ʻa Moʻungaʻone. ʻOsi ʻaʻahi ʻa Moʻungaʻone, ʻaʻahi mo Vahekauvai, hoko mai ai pē ki Vahefoa, Vahepangai. Moutolu ko ia ngaahi motu ko ia ʻoku teʻeki ke mou ʻaʻahi, fatongia ange ʻetau taimi ʻaʻahi, ʻono ʻahengihengi ʻe mavahe e folau ki Moʻungaʻone, pea hoko atu ai pē ki Vahekauvai ʻo kamata e ʻaʻahi mei Muitoa, hoko mai ki Haʻano, hoko ki Pukotala pea mo Fakakai. Pea ko ʻene ʻosi pē ko ia, ʻe ʻomai hangatonu ai pē ʻaʻahi ki he uafu ko ia ʻi Faleloa, uafu ko ia ʻi Faleloa, ʻe hifo ai e kau ʻaʻahi, ʻo kamata mai pē ʻaʻahi ia mei Faleloa, ʻo haʻu ai pē ʻi Vahefoa, ʻalu ki Vahepangai. Fatongia ange ko e ʻaʻahi ko ia ʻa Vahefoa pea mo Vahepangai. Ngaahi meʻalele mou māfana ke mou muimui, ʻoku ʻi ai mo e DJ kuo ʻosi teuteu. Fakavelavela hotau ʻaho ʻapongipongi. ʻE ongo fonua lahi pea mo Vahelifuka. Moua e ongo fonua, mo fakaʻosi ʻa e ʻaʻahi. ʻOku ʻi ai pē hotau lea, ko e muimui pē ʻa Kaimapu. ʻOua naʻa ʻai ke, ko e ngaahi motu ko ia naʻe lava hono ʻaʻahi, ngaahi motu, tau kātoa pē ʻa Vahelolunga, pea mo ʻOtu Mōmoa, fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻaupito. Fakaʻofoʻofa hono talitali e ʻEiki Minisitā, fakaʻofoʻofa he meʻa kotoa pē. Fakaʻotuʻi kāinga Haʻapai ko e Haʻapai beautiful moʻoni ia, pe ko e Haʻapai fakaʻofoʻofa moʻoni ia. ʻOku ʻikai ko e fakaʻofoʻofa pē ʻi he hā mai e maʻa hotau kolo, ka ʻoku fakaʻofoʻofa e anga ʻetau talitali kakai, mo ʻetau fotu malimali, fakaʻofoʻofa e sino pea mo e ʻatamai mo e laumālie. Pea ko e laumālie totonu ia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻaki ʻetau ʻaʻahi. ʻEtau ʻaʻahi, ʻi he taimi ni, ʻe kiʻi taimi ʻetau ʻaʻahi, pea kuo toe pē ʻa e ngaahi miniti siʻi mei heni, fuofua ka ha miniti ʻe 10, kuo tūʻuta e vaka ia ki he uafu ko ia ʻi ʻUiha, pea hoko mai leva ia ʻi ʻUiha, ʻa e ʻaʻahi. ʻOku lave ʻa e taimi ni fakaʻofoʻofa, kātahi ko ia ʻa e ʻOtu Kinikina. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e lau ʻOtu Kinikina. Ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai. ʻA ia he taimi ni, ʻe taʻofi ʻetau laivi, ʻetau toki hoko atu. Ka toe ʻa e miniti ʻe 10, pea hoko atu ʻetau laivi, ʻa hifo e kau folau ki tahi, ʻi hono talitali kinautolu. ʻOfa atu kiate kimoutolu, pea mo e ʻofa atu ia mei he task force, pea mo e ʻEiki Minisitā ʻe takimamata, ʻa pē ki hono hoa, fakafofonga Haʻapai Tahatolu, Veivosataka, pea mo e task force, ʻaʻahi ʻa e cleaning campaign, ʻa e beautiful Haʻapai, ʻoku nau ʻi he taimi ni ʻi he maka hoko valu. Toe pē ʻetau miniti ʻe 7. ʻIa tūʻuta e folau. Tau kiʻi kolosi hē, ki he tāmateʻi ʻetau laivi, ka tau toki hoko atu ʻanai. ʻOfa atu. Ko e Molo. Mo kie mo. Ki sio mai meʻa. ʻOku sai pē mītia ia ko Molo. Ko e tau tuʻunga ni kuo tau aʻu mai ki ai ʻi ʻUiha. ʻA ia, ʻi he tafaʻaki fakatōhema, ʻoku ʻi ai e uafu ko ia ʻa ʻUiha. Pea, so pē ke la. Pea ko e fakatautau atu eni ʻa e vaka eni ki ʻUiha. Mahino pē ʻoku ʻikai ke lelei e uafu. Ngalingali naʻa ko e fiemaʻu vivili pē mo eni ʻa e kāinga. Ko ʻenau uafu. ʻOku toe uafu pē mo ʻUiha ni. Pea ko eni kuo ʻatu tama e kau folau. ʻAlu holomui. Pea ko e tuʻunga eni ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻOku laveʻi atu ʻoku ʻosi maau mai e kau finemātuʻa pea mo e kiʻi kau mātuʻa ʻi ʻuta. Ko e motu ni foki ʻoku taku ko e motu ʻeiki ʻa e motu ni. Ko e motu foki eni ʻoku ʻi ai e malaʻe lahi, Halatoa Ongo, mo e Funga Veimapu, mo e Tanunga Popo, ʻoku ʻi he motu ni ia. Ko e motu foki eni ʻoku tatau pē ʻa ʻUihani pea mo Felemea. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi ko Felemea ʻoku telio ai ʻa Tuʻi Tātui. Pea ʻoku ʻi heni ʻi ʻUihani ʻa e ngaahi mātanga ʻiloa he ko e kolo ʻeiki. ʻOku ʻi ai pē foki ʻa e lea ia ʻa e motu ni ʻoku ʻeiki pē hono meʻa kotoa aʻu ki hono veve. Pea ko eni kuo tūʻuta mai ki he motu ni. Pea ʻoku ou laveʻi atu pē ʻoku tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. Fakalata ʻaupito e hā mai e. Pea ʻAlu, ʻalu ai Molo. ʻAiauē. Ia. Ko e kāinga eni talitali e folau. ʻOku laveʻi atu ʻoku ʻi heni e ʻōfisa kolo. ʻŌfisa kolo eni Moalaʻofa. ʻOku laveʻi atu pē mo e pule fakavahe. ʻOku kau mo ia he. Pea ʻoku ʻi heni pea mo e tangata ko ia ko Huʻakau, ko anga kehe. Kāinga foki eni ʻa Halatokoua pea mo anga kehe. Ngaahi hingoa puʻa. Ia, ko e kau folau eni ʻoku nau hifo mai ko eni, ko e fakafofonga eni. Ko e pehē kia Takiama. Ko Takiama ia ko e tangata ko e tata lavulavu. Ia pehē ki he toenga kau folau. Ia mo e timi ʻaʻahi. Ē? ʻOua te taki hala lōloa. Tātuʻusi pē hala nounou ka tau. Tātuʻusi pē hala nounou ʻeku ʻapeʻape taimi. Nika. Nika laika. Mali mali. Taʻahine kuini eni. Kuini eni fonua ni eni ʻoku ne kei lepa atu pē mei heni. ʻOlika, sai pē. Veni ko ena. Mai hena maua. Veni ena tahi muʻa, veni hinehina. Lau. Haʻu mo ki loto. Oh. E ʻōfisa kolo ē ʻoku ne fāʻuli mai he veeni ko ē, kae pehē ki he kau fefine, kae pehē ki he toenga kau ʻaʻahi. ʻI he veeni foki ko eni ʻoku ʻosi ʻi ai e ʻEiki Minisitā ia. Ia meʻa. Ko Takiama. Takiama. Ui ke heka mai pē ʻa e veeni ai. Sione Muhammad Takiama. Oi, tali mai ki ai. Tali pē ki ai. Fanongo, Pamofonga fanongo, tata. Ko ena kuo haʻu. Kuo ngalo e Kolisi Taufaʻāhau haʻu Pilolevu ia, ē? Ia, ue. ʻI he taimi ni foki ʻoku laveʻi atu ʻa e tuʻu mai ko ia ʻa e ʻUlutoa mei Halatoa Ongo pea mo e malaʻe lahi. Ko e lolotonga ʻāʻi mai ʻi muʻa ʻi he tafaʻaki toʻohema. ʻI he ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai. Ko e ʻa e malaʻe lahi. Ia. Ko ia ia. ʻO, meʻa mai pē. ʻUiha. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e motu ko eni ko ʻUiha ʻoku hā mai hono teuteu. Nau ngaahi malaʻe. Pea ko e langi eni ʻoku aʻu atu ki ai e kau. Kasi ko eni ʻoku toe tā mai ko eni lolotonga fai laivi ʻo na mou toe tā mai te u polokaʻi moutolu. Masi, ʻa fua tā noa ia tuʻu maumau. Mou meʻa mai ko e langi eni. Toa tu tama e meʻa. Ko e ngaahi foʻi fakatātā ko ē. Ko e langi ko eni ʻoku ʻi ai e ngaahi houʻeiki lalahi. Pea ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ko ē ʻa ʻUiha he taimi ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa ʻUiha. ʻOku ʻi ai mo e kau fefine mo e fānau ʻoku nau fokoutua mai muʻa. ʻOku ou tui ko e ngāue lahi eni naʻa nau fakahoko. Hello, hello. Yo! Pea ʻi ai mo e ngaahi falelotu motuʻa heni. Fānau eni ʻoku nau ʻi heni. ʻaupito ʻa ʻUiha. Pea fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ko e motu ni foki, ko e motu eni ia ʻoku ʻakaʻaka fute holo au ai eni. Ka faitā. Mei ʻosi maka ē. ʻO tau foʻi peseti ʻe 2 ko eni ko e foʻi kamikamosi. Pea ko e ʻapi eni e houʻeiki e motu ni, tangata ko Malupō. Pea ʻi ai mo e fanga sipi. Fakaʻofoʻofa. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngāue kai ʻi he feituʻu ni. ʻI ai mo e koula ʻoku fola mai loto he ngaahi ʻapi. Koula ia motu ni. Pea ko e taimi eni ʻoku kei mata e koula eni, tafaʻaki toʻomataʻu, ʻoku meʻa mai ki ai. Ko e pē foki e lea homau motu ni. ʻOku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe toe tatau mo ha meʻa ʻi ʻUiha. Tatau he loʻakau. Ko e ngoue. Pea ka nau ka fai ha meʻa ʻoku toe kehe ange pē ʻa ʻUiha ni ia. Ko homau motu ni ʻa mautolu, mahino pē ko e motu ʻeiki. Pea ko e fālotu Siasi Tonga houʻeiki ē. Tuʻu mai ko ē. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e houʻeiki mo hotau kāinga, kāinga ʻUiha ko ena ko ē ʻoku mou meʻa mai he laivi mei ʻotu muli. Sio mai ki homau motu. Faingamālie pē, ʻoku ʻi ai ha kiʻi pā louli noa ia holo hena he ʻosi e ʻiate, fakaheka mai ʻo lī mai ki heni. Tokoni ki he ʻōfisa kolo he hiko ʻaki e veve hotau kolo ni. Ko e kiʻi fale lālanga e finemātuʻa, ʻoku fakatokangaʻi atu ai e kau fefine ʻoku nau ka ko e holo e Siasi Tonga. Ka ʻoku ʻaonga pē ke fai ʻetau lālanga. Paline, ʻe haʻu fakakuki eni. Pea ʻapi Māmonga ē. Falata, falata ʻaupito. ʻOku ou sio e kolo ni e moʻui ʻakau ko eni ko e moringa ē. Neʻineʻi moʻui lelei e kolo ni ia ko ē. Tō e ʻakau ko eni ko e moringa. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Maumau tama e maʻa e kolo ni e ngāue homou ʻū ngeʻesi kapa meʻa no lī holo ena. ʻOku ou tui ko e holo ē ʻoku ou fakatokangaʻi atu ʻoku ʻi ai e kau fefine ai. ʻOku falata ʻaupito. ʻOu, masi! ʻAi ke hanga ʻilo ko ha ʻuluakau Selita ka nau ʻilo mai pē naʻa ʻosi hifo atu. Mau kiʻi hainga ke ʻalu mo ia ē. ʻIo. Te toki haʻu ʻanai. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Motu ni. ʻI ai mo e kumala ʻoku ʻasi mei tafaʻaki toʻomataʻu. Kau foki ʻi ai e ngaahi fale heni ko e ngaahi fale lotu motuʻa. ʻI he motu ni pea ʻoku Ko e langi ē ʻoku tuʻu mai ko ē. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻIa, ʻoku ou fakatokangaʻi atu ʻi muʻa ʻoku ʻi ai e kiʻi poloka ia ko ē ʻoku nau teuteu mai e matapā. ʻOku ʻi ai mo e fihu fatafā ʻoku ʻasi mai mei ai. ʻI ai mo e ngaahi konga tupenu sikuini ʻoku tautau mai ai. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngaahi teuteu ko eni pea ʻoku hā mai heni hono kosi maʻa fakaʻofoʻofa. ʻO meʻa mai pē kāinga ʻi he ngalu ʻea, tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e motu ko ia ko ʻUiha. Fakalata ʻaupito e ngāue ʻa e kāinga. Pea fakaʻofoʻofa. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi ko ʻUiha ni ʻoku kau ia he feʻauhi ko ia e ngaahi kolo lalahi ko ia e ngaahi ʻotu motu. ʻA ia ko ʻUiha, Nomuka, pea mo Haʻafeva. ʻOku kau nautolu ia ʻi he feʻauhi ʻi he ngaahi kolo lalahi. ʻA ia ko ʻUiha, Nomuka, Haʻafeva, pea mo Tumuʻa. Kuo mahino mai pē ko e pale kotoa. Ko e Teita, mālō. ʻApi e tangata ko Tipunai. ʻA e tangata naʻe ʻiloa he toutai he taimi ko ē. ʻA te au ʻoku ou manatuʻi ko e ʻapi naʻa mau haʻu ki ai. Naʻe fai ai e putu ko eni fineʻeiki. Ko ia. Ko ia. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ko ē ʻa ʻUiha ʻi he taimi ni. Ko e ngaahi ʻapi ʻoku ʻi ai he taimi ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Mahino ʻaupito pē hono huo mo kosi ngaahi ʻapi. Mamaʻa. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻUhinga ko e kau ʻene ngaahi falelotu motuʻa ʻi he motu ni, Siasi Tonga Tauʻatāina. Mou meʻa atu kāinga ko e koula ʻoku fola mai pē ko ē. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ngaahi tōmuʻa. Kau foki ʻa e ʻahi ko eni, ʻikai ke toe fiemaʻu ke toe teuteu ʻaki ha fuka pe ko ha koloa fakatonga ʻa e veʻehala. Ka ʻoku kau e ʻahi ko eni ʻo nofo fakamālohia e tō ʻa Samoa, ʻa e pehē ki he māvae tangi ʻi he ngaahi tōmuʻa. Ke Selita, fai mo haʻi. Ko e fatongia e holo ko eni, ko e holo lama taimi ki he ʻEiki. ʻA ia, kuo fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ko ia ʻa ʻUiha ʻi he ʻaho ni. Kāinga, hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai, ko e ʻuhinga ko e laveʻi pē ʻoku loto māfana e kāinga Malupō, ko e ʻuhinga ko e afeʻa mai e ʻEiki Minisitā, muimui folau mai ai ʻa e fakafofonga Haʻapai 13, kae pehē ki he timi ʻaʻahi ko ia ʻa e Haʻapai Beautiful, ʻo nau lava mai ai ke ʻaʻahi e ngaahi tukui motu. Ko e ʻuhinga naʻe lava lelei ʻenau ʻaʻahi he ʻaho ni, ʻa e ʻaʻahi ʻa ia, ko e ʻaʻahi ko ē ʻaho ni naʻe lava lelei hono ʻaʻahi ʻa Nomuka, ʻa Neuhu. ʻA ia naʻe mohe kau folau ʻi Nomuka, ʻa Neuhu, ʻa ia naʻe lava ia hono ʻaʻahi ʻa Lofanga, pea mo Fotuhaʻa, Matuku, pea mo Kotu, ʻo mohe ai kau folau ki Haʻafeva, ʻo ʻaʻahi ʻa Tungua, pea mo ʻOʻua, ʻo tali ai folau ke meʻa mai e ʻEiki Minisitā, ʻo ʻaʻahi ai ʻa Haʻafeva, pea mo Nomuka. Naʻe toki ʻaʻahi he pongipongi ʻaneafi ʻa Neuhu, ʻa Nomuka, pea hoko atu ai ki Mango, pehē hifo ai ki Fonoi. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi mai pē he ngalu ʻea, naʻe laivi atu pē e ngaahi ʻaʻahi ko ia, tuku kehe ʻa Fonoi naʻe ʻikai ke faingamālie netiueka, ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻata ʻe toki tuku atu ʻi he Facebook ʻa kāinga Fonoi ko ia mei ʻOtu Tonga ni pea pehē ki muli. Mou toki meʻa mai ki ai ko homou motu. Kei laumālie lelei pē kau toulekeleka mo e ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe. Kae kehe kuo mavahe mai e folau mei Fonoi ʻo aʻu mai eni ki he Maka Hokovalu. Pea kuo mau kei takai holo eni he ʻaʻahi ʻi he Maka Hokovalu ʻi he taimi ni. Ko e folau foki naʻe meʻa mai e minisitā kae pehē kia Takiama, pe ko hono hoa, ʻoku ʻi heni ai mo e fakafofonga Haʻapai 13, pea ʻoku ʻi ai mo e fakafofonga mei he 87.5. Moutolu ko ia ʻoku mou maʻu faingamālie ʻo mou sio mai he peesi Facebook ko ia ʻa e Broadcom Broadcasting. ʻE kau mo ia hono laivi atu ʻetau ngaahi polokalama. Pea ko e tuku ko ia e taimi ni, ko e timi ʻaʻahi, pe ko e task force ko ia ʻa e Beautiful Haʻapai. ʻOku ʻi ai ʻa e pule ko ia e takimamata, Siosaia Pahulu, pea ʻoku ʻi ai pē mo e ʻōfisa takimamata ʻe taha, Malakai Fīnau, pea ʻoku ʻi ai pea mo Sione Telefoni mei he MIA, ʻo Hano Vailea pea mei he Potungāue Ngoue. Kae pehē kia Nounia Lātū pea mei he Public Health. Pea mo Malakai Afeaki mei he ngaahi Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi. Pea ko au, ko e nōpele au, ʻoku ou kau mo au he muimui folau mai, nōpele ʻa e Potungāue Meiteki. Tuku atu e ngaahi ʻata he ope ke mou meʻa mai ki ai. Kae kehe, ʻi he taimi ni ʻoku lolotonga aʻu mai e folau. ʻIo, pea ʻoku ʻi heni pea mo e PA ko ia ʻa e ʻEiki Minisitā. ʻA ia ko Huna Nasilangi. Taʻahine mei Lolo Halaevalu. ʻIo. Kae kehe, ʻi he taimi ni ʻoku lolotonga kei takai holo pē ʻaʻahi ʻi ʻUiha. Pea ʻoku ou tui kuo fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa ʻUiha. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e sio ki he kosi mo hono teuteu ʻa e kolo ni. ʻI he tafaʻaki tohema ʻoku ʻi ai e falelotu Siasi Tonga Houʻeiki. Pea ʻi he tafaʻaki toʻomatau ʻoku ʻi ai ʻa e holo ko Hola ʻi Vavaʻu Hall. Hola ʻi Vavaʻu Hall. ʻOku lolotonga fakahoko ai e lālanga ʻa e finemātuʻa. ʻI he tafaʻaki toʻomatau ʻoku tautau mai e koula. Vahe motu ni. Ko e nofo ko ia ʻi Haʻapai ni, ʻoku lau ko e motuʻa, ko e tahi mei hē, vai mei hē, ko e fulo ʻakau pē ʻi loto, mo anga moʻui ʻa e kakai e fonua. Pea mou meʻa mai ko e falelotu eni e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ou laveʻi atu pē ʻoku lolotonga fai e kiʻi ngāue. Monomono ʻa e kau ngāue ʻi loto. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e motu ni. Pea fakamālō atu ki he ʻōfisa kolo kae pehē ki he pule fakavahe ko ia ʻo Felemea pea mo ʻUiha e ngāue lahi ʻo malava ai ke fakamaʻa hotau kolo. Ko e filita vai eni ko ē ʻa e vai fakakolo ko ia ʻa ʻUiha. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai. Pea ʻoku takai mai ʻa e ʻaʻahi e hala tuʻakolo he taimi ni. ʻOku fakaʻofoʻofa ʻaupito e tuʻu ko ia e kolo. ʻI ai e fakalakalaka ki muʻa e ʻaʻahi ko ia ʻi he kuata Sepitema. Fakatatau ki he kuata Sune. ʻAkau ko e māvae tangi, kau ia ʻakau fakaʻofoʻofa. ʻIa, ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ko e taimi ni. Kimoutolu ko ia ʻoku mou meʻa mai ko ia ʻi he laivi. Ko e fika telefoni, 7315221. 7315221. ʻAi pē ke ke ongoʻi hoʻo sio, ʻoku ke sio free pē koe, kau laivi kuletiti au. Ko ia ʻoku ʻofa atu kiate kimoutolu. Kiʻi top up, kiʻi top up mai ke, ko e tuʻu ko eni, ʻo mei mata te laivi ia. Ko e kakai eni toko 163 eni nau sio laivi mai ʻi he laivi he taimi ni. ʻIa, ʻi he meʻa ni ko ia ʻi mui, ko e kau fefine ai, ko e ʻōfisa kolo ia ʻoku ne fakaʻuli mai ai, pea ko ia ai mo e kau fefine ai ʻa e kolo ni. Ko e tui Manatuʻi ko e ngāue ko eni ki hono fakamaʻa ko ia ʻetau ngaahi kolo, ko e tafaʻaki fakatohema ʻoku laveʻi atu ko ia e ngoue vesitapolo ai ʻe Temata. Kamata ke fua ʻo momoho. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi ngāue ko ia ʻa e kolo ni ʻi he taimi ni, ko e ngāue ko eni, ko e ngāue fakataha pē ʻa e ngaahi kulupu ʻa fafine, kulupu toʻutupu, ʻofisa kolo, pule fakavahe, kae pehē ki he ngaahi kupu fekaukauʻaki kotoa pē, kau taki lotu. Ko ia ai ʻoku ʻatā e fakamālō lahi kiate kimoutolu, kāinga ʻo Malupō, pehē kia Angakehe mo Halatokoua. Mālō muʻa e ngāue. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻapi ʻoku mahalo ʻoku siʻi folau atu e ngaahi fāmili ki muli. Ka ʻoku mālō kei maʻu ivi ʻa e ʻofisa kolo mo e pule fakavahe ki hono tauhi pē maʻa mo e fakaʻofoʻofa hotau kolo. Ko e ngaahi taumuʻa foki hono fakahoko ʻa e ʻaʻahi ko eni ʻoku tuʻunga pē ia ke hā maʻa ʻetau ʻātakai, ka ʻoku hangē ko ia ʻoku mou meaʻi ʻi he fokoutua ʻoku tofanga ai ʻa māmani he taimi ni ka ko e Kōviti-19. ʻOku tau kei fakahoko pē e ngaahi polokalama fakaangaanga ki ha taimi ʻe hoko mai ai ʻa e mahaki ko ia ko e Kōviti-19 ki hotau fonua ni, neongo ʻoku tau kei tuʻu ʻatā pē ʻoku teʻeki ai ha tokotaha ke puke e fokoutua ko eni, ka ko e ngaahi founga pē eni ki hono tauhi hotau ngaahi sino ki he moʻui lelei, ko e tauhi e maʻa mo e fakaʻofoʻofa. Kae kehe, ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu ʻoku ʻi ai e langi ko ia ko e ʻUiha, hangē ko ia naʻa mou ʻosi meʻa mai ki ai ʻanenai. Ko e taha foki eni e kolo ʻeiki ʻi he motu ni. Pea ʻi ai hono ngaahi mātanga ʻiloa. ʻOku ʻi heni e Halatoaongo, ʻoku ʻi heni e Fungaveimapu, ʻoku ʻi heni e Tanungapopo. Pea ko e ngaahi talanoa mālie ia ʻi he taimi ko ia naʻe loto taha ai ʻa Havea Pava mo Saulala ke na kau mo Tāufaʻāhau ke na tauʻi hona faʻē tangata ʻi he kolotau ko ia ko Velata. Pea ko ʻena hifo atu pē ki he fanga, pea ko e fonofono ia ʻa e ongo tangata, ʻe ta keli ha luo, pea ke tanu ai ho tafoʻi ke popo. Pea ko e ʻuhinga e Tanungapopo. Mou kiʻi fanofanongo mai pē, ʻalu atu pē ʻetau ngaahi ongoongo, ʻalu atu mai ki hisitōlia. Ko e motu ni ia, ko e motu ia ʻo mautolu. Pea ko e motu eni naʻe fuofua fakahoko ai e fono. Fuʻu ʻovava ia ko Faimeʻalava. Naʻe lava mai ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ko ia kia Malupō, kole hono ongo foha ke tauʻi ko ia ʻa Laufilitonga e kolotau ko Velata. Fuofua fono ia naʻe fakahoko ʻi Tonga ni ia. ʻIloa ko e fofola e fala kae alea e kāinga. Pea ʻoku ou tui ʻe kāinga ʻoku mou meʻa mai pē he ngalu ʻea pea mo e ope, he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e teuteu ʻa e kāinga ko ia Malupō he taimi ni. Mau fakaaʻu mai eni ki he holo ʻoku laveʻi atu ko e lama taimi ki he ʻEiki. Pea ko hotau tala ia, kāinga ʻUiha, hotau ngaahi taimi ke ʻave ki he ʻEiki. Pea hangehangē ka lepa heni ʻaʻahi ke fakakakato e fatongia ʻa Angakehe pea mo Halatokoua. Pea kimuʻa ia, pea toki hoko atu ʻa e ʻaʻahi. Ko ia ai ʻoku hono fakakātoa ʻetau ʻaʻahi mei ʻUiha ni, fakaʻofoʻofa ʻaupito. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngāue, pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngāue tōtō ivi naʻe fakahoko he kāinga. ʻOiauē. Takiama. Ko e hā koe? Ko ia, ko ia, ko ia, ko ia. Ka mai vena tau tapu e kolo ni laivi, ʻo tanga kolo foki eni ia ko Faʻiteliha ai. Pea ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻO aʻu mai eni ki holo ko lama taimi ki he ʻEiki, ʻe fakakakato ki fatongia e pule fakavahe mo e ʻofisa kolo. Ia. Kāinga eni ʻoku nau ʻi heni ʻo talitali, ʻoku ʻi heni e kaumātuʻa, Takiama kae pehē ki he kaumātuʻa, palupalu e kiʻi kava. lava mai ai. ʻOua te ke fakakaukau ke ke mate telefoni. ʻE te ke kiʻi ʻaʻahi ʻa Felemea. Mai Mōsia ʻai pehē. ʻI he fakamolemole atu pē. ʻI haʻu nounou atu pē, tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua. Tapu ki he Fakafofonga, Lelea Faikatolu. Tapu ki he ʻenisinia fakapolitikale. Tapu atu ki he kau faifekau, pule vahefonua Haʻapai. Tuvalu, kau mai kau folau. Ke mo ke fakatau fāmili. Talitali Minisitā, ʻoku ou fakaafeʻi heni Setuata, faifekau leʻoleʻo Satusi Liaka, ne fakatau. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ou niu, te u fakaleveleva ʻa e ʻAfiona. Ki ʻitāniti, ki ʻitāniti, ko e fakamatala ia ʻo e ʻAfio. ʻOku ke ʻafio ʻi he langi, pea ʻikai ke hao ʻi māmani. Kae nofo ʻi homau ʻatamai, ko e koloa fufū ʻa e tangata, ko e fie ʻafio ʻa e langi taukakapa ʻi he loto ʻo e tangata. Ko e moʻoni ka ka puli pē ʻa e ngaahi misiteli ʻoku ʻikai ke mau aʻusia, fakafetaʻi ʻoku mau lave monū ai ʻi he faingamālie ʻo e fakakoloa ni. Mau fakafetaʻi atu ʻOtua, kuo fakalaolao ʻa e hala fononga, meʻa mai ai ʻa e ʻEiki Minisitā, kae ʻumaʻā kinautolu naʻe muimui folau mai. Tūʻuta lelei, ki he fanga ʻi ʻUiha, mau taimālie ai, fakakoloa ʻa e ʻAfiona kuo fai maʻamautolu. Naʻa ke moemoe fohe ʻi namo, ka tūʻuta ai ʻa e folau, ʻi he taulanga uho ʻofa, ʻi loto Haʻangana. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e houa ni. Ko ia ko e fatongia, meʻa ai ʻa e ʻEiki Minisitā kae ʻumaʻā kinautolu muimui folau. ʻO ne paotoloaki ʻa e lelei, ʻa e fakaʻofoʻofa, he ko e taipe ia ʻo e ʻAfiona ko e maʻa. Moʻoni, monūʻia kinautolu maʻa honau loto, te nau mamata ki he ʻAfiona. Ko e meʻa ia, ʻoku fai ai ʻa hono uki, mo hono teu e fonua, mo hono kakai, ke nau teunga ʻaki ʻa e maʻa, he ko e fakaʻofoʻofaʻanga ia ʻo e fonua mo e anga ʻemau nofo. Ko e fakafofonga ia ʻo e ʻAfiona, ʻoku mau mātā e maʻa, ʻoku mau mamata ai ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻOtua hoʻo malu moʻui, taki fononga naʻa ke fai, ʻEiki Minisitā, mau fiefia, mau kau fakataha ʻi loto Haʻangana he houa ni, ko e ʻofa tauhi ʻa e ʻAfiona. Mau hanga atu ʻOtua, ngaahi fatongia ʻoku teu, ngaahi fatongia ʻoku ikuna, mau tuku pē ʻa e kolōlia mo e lāngilangi ki haʻau tokotaha pē ia. Faitāpuekina pē kina mai Minisitā, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻoku mau tefua ʻi he holo lama taimi maʻa e ʻAfiona. Mau kole ʻOtua ke tāpuaki mai mei langi na kau fakamonūʻia. Ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku toe, ke kau ai e ʻAfiona. Mo muʻa taki ʻemau fononga ka mau muimui atu, mau lotu mo kole kātoa ngaahi meʻa ni, mo fālo ko Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. ʻEiki Minisitā, kole pē ke tau fakahaʻapai pē. Ko e tēpile ʻoku mātā. Ko e mo fava mo e tēpile, tau fakahaʻapai pē. Ko e ʻū kōlue, kātoa mai kau folau. Vave pē ʻoku siʻi tali mai e kāinga mei Pelemea, ʻe Somaʻafu. Mālō. ʻO ia ko tāpuaki mai lea. ʻOfa. Mālō. ʻOku fakafetaʻi ki he ʻOtua ko ia ʻoku tuku ke mau ikuna lakanga ʻofa ki he fatongia ʻo e ʻAfiona. Mau hanga atu ki he ʻOtua ko e teuteu ʻoku fai. Mau hanga atu ki he kāinga. ʻE ʻilo ai e Minisitā, ʻe fakafofonga mai kau muimui. Folau, ʻa ko e, ko e fakamālō ia na sino e kai e fatongia ʻo e muimui. Mālō. ʻOmai ʻo, ʻai. Pāfei pē. Viviti, ē? Laivi, ē? Viviti laivi ke huka ke. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, tau lotolotonga. Pea fakatapu mo e kelekele tupu ʻa e lotu, mo e holo kalanga taimi ki he ʻEiki. Fakatapu atu ki he ʻEiki Minisitā, mo e ngaahi ngāue lalahi, mo e takimamata, mo e holo. Ako sika lavulavu. Pea fakatapu kia Lavulavu. Ko e Tokoni Sea, ki tau paati, ko e paati. Tapu kia Papaʻanga. Pea ʻoatu e fakatapu ni ki he kau folau hono kātoa. Tapu atu ki he Pule Mavahe Kolo. Tapu atu ki Hamani. Tuʻa Pale Matāpule. Kavanua. Tapu atu ki he Tuʻatalahe, ki he Pule Pilena. Pea fakatapu ki Halamesi, Tapanesi, Keli. Lesi, mo kimoutolu kotoa pē. Ki he kau fefine. Kau fakataha he efiafi ni. Ka puke muʻa e faingamālie ko eni ke fai ha fiefia. Fakafetaʻi pē, naʻa ku fakakaukau ke u fai ha lea lōloa he efiafi ni. Ko e ʻuhi ko e fakahā e fiefia mo e kāinga. Ko e ʻEiki, ke talitali lelei ʻa e feituʻu na, ʻEiki Minisitā. Kae ʻumaʻā Tokoni Sea, kae ʻumaʻā fakafofonga, kae ʻumaʻā e kau folau kuo nau muimui mai ʻi he feituʻu na, ʻi he ʻaho fakafiefia ko ē. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko e ʻaho ni ia naʻe fakamohe ki ʻulu, kae fai hono mātuʻa. Moʻoni. Felākaki e mate mo faingataʻa. Ko e ʻōseni ʻoku hā hono mālohi ʻo hono ngalu takua. Te mo e ʻau fuka ʻo hono sinaua. He ʻoku fisi ke akuna hono peau kāfakafa. Ko ʻene fuʻu tahi ʻoku lāina. Ke laiki mo e ʻū fonua. Mālie. Tau fakafetaʻi. Ko e ʻOtua ni, fakatamanuku mo e fononga. Muʻomuʻa mai. Talitali lelei, mo tau. Ki loto haʻangalu. Ke ʻaho. Ke ʻomai fiefia mai. Mālō. Ko hoku hingoa Fotuʻanga Kehe. Mālie. Ka ko e puipuituʻa ia ʻa makehe. Kau ka talanoa ki ai he ʻaho ʻe poʻuli, ʻaho ʻe poʻuli he ʻaho. Moʻoni. Kau tuku atu ha kiʻi konga, ʻa e konga, ʻa e konga. Fakafetaʻi. Ko e anga kehe ko e ʻalu ʻe tō. Mālie. Ka ʻikai ʻi ai ha tatau ʻa makehe ia mo e matāpule ʻo Tonga. Ko e ʻalu eni ʻe tō. Ko e Tuʻi Tonga ko ia ʻe toutai ko e kafoli. ʻE tuʻu mo ke fanongo mai talanoa. Mālō. Haʻu ko hi ko e kātoanga ʻinasi. Mo e feʻauhi tui kakala ʻa e Tuʻi Tonga. Pea ne kō mai ai ʻo ne fangafanga ʻalu mai ki Kalamotofua. Pea lia ʻene mātaʻu. Kamata ʻene toutai. Ka fili hake ai, pusi hake ai ka puke. Mālie. Mana fononga mai. Ka ne fefine kai ko ke mana mai. Ko ʻena meʻa ʻuhinga hoʻo haʻu. Ka ke muʻomuʻa talitali mai. Ko hono ʻomi ʻa e lala ki māmani. Pea na fononga mai. Ko e tulituli mai ki he kātoanga. Fai mai ko ē ʻena fononga. Kuo vave ke maʻa e ʻaho pea kuo tui pē he fefine. Paki pē he lala, ʻo laku pē. Kae fai pē tui. ʻUhinga e paki mo e toʻi. Ko e toʻi ko ē he laku ko ē he lala, toʻi. Paki ko ē ka toʻi tali. Ka fononga. Tui tuʻu pē kakala. Mālie. Maʻu atu. Tau atu lavalava. Ki he kātoanga. Fola. Ko e taimi ko ē naʻe hangē kuo fonu. ʻA e kehe atu, ʻa e ʻalaha, mo e fakaʻofoʻofa ʻo e kakala, ʻa e fefine ko eni. Mo e toutai. Kuo ongona mai. Kuo fakahifo ʻa e ʻohoana ʻa e Tuʻi Tonga. Sala atu. Ua haka, anga ke. Tuʻi ʻo Lapa. ʻO kehe atu hono anga, faifai kehe. Anga ʻi fika. Pea ʻomi leva, anga ke ki Tofua. Sio mai tuku ai. Ke nofo ai. ʻA e meʻa ʻa Maluko. ʻOmai ʻa makehe. Naʻe hake atu ko vai ko laka ia. Tuʻu ko mata. ʻIloa manu, ʻapi ko matafanua. Hifo mai ai pē ki hono ʻapi tupuʻa. ʻO ne nofo ai pē. Ko pue mai kato. Ko hina pue mai kato. Holo atu ʻa e kakai mo e kato he ʻaho ki he ʻaho naʻa tau. ʻA e ʻalu Tuʻi Tonga. Ko e fehuʻi mai naʻe fai mai he Tuʻi Tonga. Mako. Fēfē tama. Tali ʻa Maluko. Kei hanga anga kehe pē tama. Ko e ʻuhinga anga kehe. Mālie. Bravo. Mālie. Ka e alea. ʻE fai kehe atu ʻe taimi. Ko e anga kehe. Fakafetaʻi. Mau fiefia lahi, ʻe Minisitā, neongo. Mau fanongo pē mautolu he ʻi hoʻo ngāue, lava meʻa. Naʻe fanongo e kiʻi pata, naʻe fai. Pea tuʻu ai e finemotuʻa mei Holonga. Siʻi tangi. Koeʻuhi. Kāinga, ko e tuʻu e taimi ni e kiʻi tamateʻi ʻete tau laivi. Ko e ʻuhinga ko e toenga foʻi maka ke seivi ke siʻi laivi ʻaki ʻa Felemea. Mau pē ke vahevahe pē ke lava kakato e ngaahi ʻotu motu. ʻIa ko e toenga foʻi maka ʻoku toe he taimi ni. Tuku ke laivi ʻaki ʻa Felemea. Ko e ʻofa lahi atu ki he ʻotu motu. Moʻoni. Mamata atu te koe he tatini. ʻA e kake mau manatu. Te kui ne seta mo hono kuo. He mā pisi tua mai, mei ha fofonga. ʻAposita. ʻE fā ka lei koula, ʻe fā pāpā, mamahi meʻa, tauhi vā. ʻA mau fiefia. Mālō. Loi, ko ha fefine mataʻofa. Kuo ke aʻusia ʻa e lakanga ko ē. Pea ʻikai te ua. Ko e ui ko ē ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke kakeʻi siʻi kau masiva kotoa pē ʻo e ʻOtu Tonga ʻi tai. Fakamālō atu he fakafofonga ʻi Washington. Fanongo maʻu pē fakaeaea. Kai pē ke mālie ai ko e taimi ko ē ke kole. Kai mālie ʻa ʻolunga ʻe hoʻo faʻavilivili. Maʻu pē ke pehē mai ʻa tō ke poto he kole. Tō mahino ʻi he taimi, ʻoku tau pāki kitautolu mo koe. Moʻoni. Ke muimui mai koe he tuʻa, minisitā mo tokoni sea ʻa e tau pāki. Moʻoni. Ka ko tau fakafetaʻi.